Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Вай тахана нохчийн къоман библиотекехь ду. Тахана вайн хьаша ву Исмаилов Абу. Абу нохчийн къоман яздархо ву, иштта «Дош» цӀе йолу дошам хӀотторхо ву. Абус вайна дуьйцур ду яздархойн литературин цхьаьнакхетаралла «Пхьармат» цӀе йолу. Де дика хуьлда хьан, Абу. Диканца хуьлда. Абу, 60-чу шерашкахь яздархойн литературин цхьаьнакхетаралла хилла «Пхьармат» цӀе йолуш. Хьо цигахь декъахо хилла. Иза маца йолийна, цуьнан Ӏалашо хӀун хилла? Дуьйцур дарий ахь? Дуьйцур ду дерриг. 70-чу шераш доладеллачу хенахь, иза ала мегар ду, 80-чу шерашна юкъахь, оцу юкъахь хилла хӀума ду и. Вай литература, баккхий яздархой дӀа а бовла цхьаццаберш. Биснарш а баккхий бара, делахь къонанаш а шайгара шовкъ гайта гӀерташ, яздан лууш, яздан гӀерташ дӀабуьйлабелла зама яра-кх иза. ТӀаккха нохчийн мотт чӀогӀа гӀелбелла зама яра иза. Нохчийн мотт ишколашкахь кӀезиг хьоьхуш дара сахьташ. ТӀаккха хьоьхуш, боккха тидам тӀе ца бохуьйтуш, иза дахарехь кӀезиг оьшуш хӀума ду, физика а, математика а тӀетаьӀӀана Ӏамо еза, оьрсийн мотт Ӏамо беза бохуш, иштта ойла йолуш нах бара цхьаццаберш, дай-наной тӀехь. Делахь а нохчийн мотт безаш, кхио лууш, и бийца лууш нах бара-кх. Масала, со жима волуш дуьйна, тхан чохь Казахстанехь долуш дуьйна, хӀора дийнахь бохург санна, назманаш олуш, зикарш деш гуллуш тобанаш яра, массо а вирдера бохург санна, нах гуллора цу чу. ТӀаккха и нах гулбалар хӀун дара хьуна аьлча, сан ненан-нана яра чӀогӀа цара лоруш стаг. И йолчу хьа а гуллой, цара шаьш догӀучу хенахь уьстагӀ бахьара, бежана гӀон дахьара, яа хӀума яхьара, дечиг дахьара. И шадерг шаьш кечдеш, зударий а богӀура цаьрца. И шадерг тхойшинна, со ненаца Ӏаш вара, тхойшинна цунах цхьа а бала ца хуьлуш, шаьш и гӀуллакх дӀа а кхоьхьура цара. ТӀаккха цара цигахь буьйцуш болу мотт, цара беш болу хьехамашка ладоьгӀуш, ишколе вахале дуьйна дара суна нохчийн мотт вайзана. ТӀаккха цу эцу хӀумано марзбина-кх хьо? Марзбина, эцу чӀогӀа марзбина. Мовлидо, нохчийн маттахь. Сайн кхо-диъ шо кхачале, 3 шо кхачале, ненан-нанас ламаз Ӏамийна. Ламаз деш вара, цаьрца нийсса дӀа а хӀуттий, тӀаьхьа а хӀуттий. ТӀаккха иштта хьавогӀуш волу со, юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа синкъерам белахь, белхи белахь, мовлид доьшуш меттиг елахь, оцу метте, оцу хи дӀа чу а гӀуртий, оцу наха деш долу къамелашка ладугӀуш Ӏара со, самукъадолура со оцу къамелех, цара дуьйцуш долу хӀуманех, кицанаш далош, иштта къамелаш самукъадолура. ТӀаккха кегий сан хенарчу кхечу бераша олура, баккхийчара олура, делахь оцу кӀантана ма чӀогӀа хаьа и нохчийн мотт олий. Мичара хиъна хаьа царна бохуш, цецбуьйлура уьш. Суна и Ӏамийнарш, и баккхий нах бара-кх, цара дуьйцучуьнга ладегӀна-кх аса. Иштта зама яра иза, тӀаккха юха цӀеххьана вайна юкъаелира, 1962-гӀа шо дара моьтту суна, я 13-гӀа шо дара, билггал дага ца догӀу суна, Айдамиров Абузара «Еха буьйсанаш» аьлла книга юкъаелира. И книга яьлла аьлла юьйцуш, суна юьйцуш, суна кара ца йогӀуш, библиотекехь кара ца йогӀуш, и тӀаьхьара сан кара кхаьччу хенахь, ерриг тишъелла, мужалттах, бехчалг хилла, тӀелхиг яьлла, кхечира-кх сан кара. Иштта и книга йоьшуш, суна самукъа а долуш, нохчийн мотт, шайра цу тӀерах нохчийн маттах самукъа а долуш, хазахеташ йоьшура, цхьаболчара нохчийн мотт Ӏамош йоьшура иза. И книга а еш, нохчийн мотт Ӏамийна дукха нах бу хьуна цу хенахь, сан хенара нах а бу. Иштта зама яра. ТӀаккха кегийнаша вай «Арга» журналехь, альманахехь, «Ленин некъ» газетехь, районный газеташкахь наггахь берийн хӀуманаш арайолура наггахь. Делахь а алсамо араялийта а лаьара, йовзийта а лаьара нахана. ТӀаккха вайн яздархойн союзехь, хӀетахь Нохч-ГӀалгӀайн Республикан яздархойн союз яра, цигахь вовшахкхеташ, ши-кхо шо даьлча, 3 шо даьлча, 4 шо даьлча дара моьтту суна, кегийрхойн семинар хилира. Иштта 1966-чу шарахь ду и. БӀаьста и семинар йолчу цига кхаьчча нисвелла со. Кхайкхина кехат а даийтина шайхис, хьо а ван веза аьлла. Нагахь шайхи а вовзуш вара суна иштта. ТӀаккха цо цига дӀавахча цигахь бойзура-кх суна, хетахь яздан буьйлабелла болу къона яздархой. Ахмаров Рамзан бохуш вара. ТӀаккха воцуш ву иза, Дала гечдойла цунна. Амин. Яралиев Юсуп вара. Яхъяев Леча вара. ТӀаккха доьшуш студенташ бара, Ахмадов Муса, Бексултанов Муса цига доьшуш вара, моьттуш ву со хетахь. Иштта къамел деккха оха вовшахкхетча, дагадовлу-кх тхуна, цхьа цӀеххьана дагадеара цунна. Суна, Лечина дагадеара дукхахдерг, Яхъяев Лечина, суна. Иштта вай вешан вовшахдетталуш, кӀирнах ца хетахь, баттахь шозза я цкъа вовшахкхетта, вовшахкхетча, вешан болх дӀабахьа мегар дацара вай, хӀума хууш берш баккхийчарна уьш кхайкха а кхойкхуш, схьа а балош, царах дага а дуьйлуш, царна а йовзуьйтуш, вешан вовшийн хӀуманаш йовза уьш. Бакъ хир ма дара. Дера хир ду-кх чкъор. И гӀуллакх аса хьахийра тӀаккха. ХӀетахь комсомол обкомехь болх беш вара Дадуев Мухьаммад, Мамед бохуш волу. И кӀант хӀинца а волуш ву иза, Дала дукха вахавойла. Цуьнга хаьттина цара, нах кегий нах хилча, иштта вовшахдетталуш лаьара тхуна аьлла. ЧӀогӀа бакъахь хир ду аьлла. Шайн университет, ой, комсомоло къобалдо сайн хӀума аьлла. Иштта вовшахкхийтира тхо 10-чу октябрехь, 66-чу шарахь. Вовшахкхетта, дуьххьара дӀадаьхьира кхо, вовшахкхийтира. Цигахь тӀаккха Шайхис къамел дира, Арснукаев Шайхи вара цигахь. Гой шуна, элира цо, аша тахана вовшахкхетта дӀахьош дерг дуй, онда хӀума ду шуна, дӀадолийна долу хӀума онда хӀума ду шуна. ХӀара истори, нохчийн къоман истори цхьа агӀо ю шуна аша еш ерг. И истори-м даима яккхий тоьпаш етташ, герз а детташ, тарраш а детташ, цӀий Ӏенош, вовшийн байа а бойуш хуьлуш яц и. Иштта аша санна тийналлехь беш болу балхаца а кхоллуш йолуш ю шуна истори. Аша вайн истори а юьйцур ю, вайн литература а кхиор ю, Дала мукъ лахь, вайн мотт а кхиор бу, ларбийр бу. Ша тешна а ву цунах аьлла. Иштта Дала аьтто бойла шу аьлла, Шайхис аьлла, и дешнаш олуш, дӀадолийра кхо и гӀуллакх. 66-чу шарахь. 66-чу шарахь, 10-чу октябрехь дара бохуш ву со иза. ТӀаккха шу Ӏалашо, шу иштта цхьаьнакхеташ дара, тӀаккха Ӏалашо кхиор хилла-кх шу. Литература марсаяккхар, мотт марсабаккхар, самсабаккхар, и кхиор, иштта и Ӏалашонаш яра тхан. ТӀаккха хӀинца ахь аьллачуьнга ладоьгӀча, жимма хӀетахь и нохчийн маттаца долу хӀума жимма хийрадаьлла хилла-кх, математика Ӏамо еза, кхидерг Ӏамо деза, нохчийн маттана хӀетахь нах жимма хийра хилла хилла-кх, хилли? Иштта дерриг халкъ хьалаьцча бохург ду аса, делахь оцу юккъехь хӀора юьртахь шиъ хилла, кхоъ хилла, тахана хӀора юьртахь шиъ-кхоъ вай нохчийн мотт ларбеш, и бийца хууш, буьйцуш, книгаш йоьшуш нохчийн маттахь стаг хилар суна доккха хӀума хета. Шиъ-кхоъ велахь, тӀаккха цара и массара а Ӏалашбеш бац, оцу илланчаш, туьйра дуьйцуш болчара, Ӏамочара, иштта кицанаш далочара кхин а латтош ма бу и мотт, биц ца болуьйтуш. Бакъ ду-кх и тӀаккха хӀинца, юьртахь Ӏама боху цхьаъ-шиъ хилчи, и шиъ хьоста хуьлу, мел верг цаьрга хоьтту дагавала вогӀу, хилчи хьуна дина. И ду-кх, и ду-кх. Доккха гӀуллакх ду-кх и. Ну, хӀора юьртахь, вай массо а юьртахь бохург санна, хуьлуш чекхваьлла ву со, хӀора юьртара и нах суна бовзуш бу-кх. ТӀаккха цул совнах вай дахана ма яздархой кхиъна, вай тоба а кхиъна, дуккха яздархой бу. Цара хӀинца гӀо деш, тидам беш, дӀахьош бу и боху. ХӀинца и вовшахтоьхна аш, хӀоттийна, оцу юкъабогӀурш муьлш хилла? Туьйранчаш хилла, яздархой хилла, муьлш хилла юкъабогӀуш берш? Цу юкъабогӀуш къона поэташ бара, яздархой бара, тӀаккха мукъамхой бара, мукъамхой олу-кх аса, музыкант илла аьлча. Масала, Рамзан Даудов, композитор, яздархой, церан председатель. Иза а вогӀура цига. ТӀаккха Ахмадов бохуш вара кхин цхьа кӀант, художник вара, и сурт дуьллуш вара. Сурт дуьллуш берш богӀура. ТӀаккха гӀалгӀай бераш догӀура, оьрсийнаш богӀура. ТӀаккха мехкарий богӀура. Иштта шен-шен и тидам хезначуьнгара, шен-шен хӀуманаш йовзийта луучара хьан тӀебогӀура, масала, Джумалаев Лула, тӀаккха Бану Гайтукаев. Пхьарматехула чекхъяьллера-кх и шиъ, Дала декъала йойла и ши йоӀ. Иштта тхоьца цхьаьна хьалакхиънера-кх и шиъ. ТӀаккха аша цигахь беш хилла болх хӀун бу хӀинца? ХӀун болх, цунна жамӀаш хӀун хуьлура хӀинца? Шу цхьаьна кхета, хӀора кӀирнахь кхетарий шу? ХӀора кӀирнахь ца кхетара, баттахь шозза кхетара, примерно, ши кӀира даьлча кхетара, баттахь цкъа кхеташ меттиг йогӀура. ТӀаккха хӀун хуьлура шу жамӀаш? ХӀун болх бора аша цигахь? Цхьанний хӀума хьалоций, йийца, цхьанний кхолларалла хьалоций, цуьнан хьалхе цуьнга хьая а ори, уьш юьйцура, юха керла юкъавеанчо шениг хьаюьйцура, иштта цунах лаьцна шена хетарг олуш, цунна мах хадош, къамелаш дора кхораммо. Массарна а пайдехь къамел дара кхин. Шу гулалой я, хӀора а шайн декъехь дерг хӀораммо дуьйцура, тӀаккха бисинчара пайда оьцура, иштта хуьлий? Оьцура, оьцура, оьцура. ХӀинца байтанчо шайн байтех лаьцна, иштта нохчийн меттан говзанчашка аьлла шуна, иштта и дош хӀун хир дара те, и дош юкъадаккхаш муха хир дара те олуш ву кхара, и дош аьлча дика хир дара хьуна, тӀаккха хӀара керла дош ду хьуна нохчийн, и юкъадаккха мегар ду хьуна бохуш, эцу кепара къамелаш хилла хир ду кхуьш. Да, иштта, тӀаккха диалектехь вай дукха а ма яй диалекташ. Масала, Бексултанов Муса дукха йолу хӀуманаш диалект тойуш язъеш ю цуьнан. ХӀетахь а яра. ТӀаккха цо аьлла ду, цига юкъахь далийна долу дешнаш ца кхеташ берш нислура. Царна кхетам болуш, дӀадуьйцуш, ала а олуш, иза хӀунда аьлча диалекто кхиош ма бу мотт. Диалект йоцуш, юкъахь йоцуш болу мотт мотт бац. Хила езаш ю уьш, диалектизмаш хила езаш ю. ХӀинца хӀора маттахь ду-кх шайн жайнийн мотт бу, литературин мотт. Бу. Иштта меттигари, диалекти мотт бу. Бу. ТӀаккха шайгахь дош ца карийча жайнийн матто оцу Оцу тӀера пайда оьцу хьан цунна. ТӀаккха синонимаш дукха карайо цу юкъехь хьуна. Ша дерг и цхьа дош юха-юха ца бахара, цуьнан иза маьӀна долуш диалектера дош хьан ма оьцу хьан. Иштта и болх пайда, цунах пайда хуьлу. Оцу кепара кхин хӀинца хьуна дагадогӀуш цхьа хиламаш хуьлу-кх, цхьа хилла хӀума, иштта цхьа чӀогӀа дагахь дуьсуш, хӀетахь шу гуллучохь иштта цхьа хилам буй хьуна дагахь лаьттина иштта. ХӀара дича бакъахьа хир дара, важа дича бакъахьа хир дара, иштта цхьа керла хӀума хилла, цхьа керла дош юкъадалла, цхьа. Ша дерг дага ца догӀу, цхьа массара а хьакхалуш хилла долу хӀума ду иза. Университетан юкъара Ӏойлехь вовшах детталуш дара тхо. ТӀаккха иштта цигахь вовшах а бетталуш, къайлаха хабарш а дуьйцуш, иштта хӀума леладо оцу наха, кегийчу наха аьлла. Арз а дина, обком пленумехь цара сацам бинера, и кегий нах совцо беза, и дӀакъовла еза и нах пхьармат аьлла. Пхьармат боху, оцу вайн цхьаьнакхетараллин цхьа цӀе хилча бакъахьа ма яра бохуш, ойла еш дара тхо, хӀун цӀе тиллича бакъахьа яра бохуш. Юха хӀетахь вайн Ӏилманаш талламехь юкъадаьккхина дара, Сулейманов Ахьмад шен дега Муртазалиев Сулимигара дӀаяздина долу пхьарматах долу дийцар. Иза оцу тӀехь ду, хӀокху Чокаев Катис юкъа дахийтина иза. Ах, а меттигах ду и. Туьйра ду-кх и, дуй? Туьйра ду и, шира. Иза, и ду и. И чӀогӀа яздинарг Сулейманов Ахьмад ву-кх шайн дегара. ТӀаккха цуьнан дас, цуьнан да яздархо хилла ма вац? Шайга. Цуьнан да Сулим хилла, Муртазалиев Сулим. Воккха стаг хилла, яздархо ца хилла иза, шира хабарш хууш, мотт хууш. Вай, оцу тӀехь цо буьйцуш болу мотт вай юкъа ах дӀа а баьлла, шира мотт ма бу. Нохчийн шира мотт эр ду-кх вай цунах. Нохчийн туьйра хилла-кх и, тӀаккха и пхьармата нохчийн туьйран турпалхо хилла-кх. Иза, тӀаккха жалтой ду и туьйра, цунах лаьцна долу туьйра. Юха дӀа ойла йича, жалтоша вайгара дӀа эцна вайчара хьа, хӀунда аьлча жалтоша яздинчун бохуш дина тӀаьхьа и пхьармат Кавказан лаьмнашкахь Башламах дӀавихкина ву, зӀенаш тоьхна дӀавихкина ву иза аьлла. И мукъаваьккхина а вац иза, дӀавихкина ву аьлла. ТӀаккха Желтой Прометей олу цунах? Грекаш бу желтой. Греческий миф ю Прометей лаьцна. Прометей ву-кх? Прометей. Прометеус олу цунах. Вайчара Пхьармат аьлла. Пхьармат олуш хилла. Иштта и цӀе тиллинехь хӀун дара техьа аьлла, элира ас цхьана гулделлачу меттехь. Массара а къобал дина. Хаза цӀе ю иза-м, дика хир ю аьлла. И цӀе тиллира-кх оцу тхаьшна. Иштта оцу тобанехь чекхбевлла, хьалакхиъна, вайн дуккха а гӀарабевлла, Сийлахь цӀе йолуш яздархой бу, халкъан яздархой аьлла цӀераш техканаш бу. ХӀинца муьлш хир бу иштта оцу кепара? Уьш дигара хаарш зийна эр ду-кх вай, кхиамаш баьхна. Уьш тахана багара бича, Дала декъал вара, дукха хан йоцуш дӀаваьлла волу вай Ахмадов Муса вара, тӀаккха Бексултанов Муса ву, тӀаккха Абдуллаев Леча вара, тӀаккха Яхьяев Леча вара, Яралиев Юсуп вара, тӀаккха хӀокху тӀехь гуш ву, Минкаилов Хож-Ахьмад бохуш ву хӀара, вара-кх. ХӀара тӀехьа лаьтташ верг Маъдул ву, яздархо. ХӀара Цуцаев Ӏалауди вара. Иштта хӀара Увайс ву, Ларснукаев. Иштта бу кхуьш. Иштта и говзанчаш, иза яздархой берриг эцу юккъехула чекхбийлина-кх тӀаккха? Дера бевлла. Цу юккъехула чекхбевлла, хаза гӀара а бевлла. Меттан говзанчаш, йозанан говзанчаш хилла. ДӀабахара-кх. ТӀаккха боккха том баьккхина хилла-кх оцу цхьаьнакхетаралло. Вай литературехь, кхиорехь йоккха гӀулч яьккхира-кх цо. ГӀулч яьккхира, йоккха гӀулч яьккхира-кх оцу балхо. ТӀаккха цуьнан тӀаьхье хӀинца а хаалуш ю, Дала мукъалахь. Хаалур йолуш ю, хан дӀаялар хаалур йолуш ю, хӀунда аьлча и нах, оцу наха бина болу болх, тӀаккха иза бехар бу, Дала мукъалахь. И карла а боккхуш, биц ца беш, дӀадахча бакъахь дара вай. Цо вайн зе дийр дацара, вай, хӀунда аьлча муьлхха тахана дуьненан юкъара талламаш бечара, Европехь, кхечу махкашкахь, цара вайн нехан мотт уггар ширачех бина, къобал ма бина, биний? Бина де. Вуьшта цхьацца берш кхечу меттанаш эбелла хилла, дӀа а бахана, делахь оцу эбеллачу оцу кхечу меттанашна юкъахь и шира вай нохчийн дешнаш карадо-кх, иза маьӀна долуш. ХӀинца дуй хууш, шумерий вай хӀинца хӀокху тӀехь ду-кх, вай мотт, вай истори аьлла хӀокху тӀехь ду-кх. Шумерий мотт вай маттаца бусташ дукха дешнаш ду-кх оцу тӀехь. Катис масалш дара ду. ХӀара книга муха ю хьуна аьлча, хӀокхуьнан истори, ша тайпана истори ю. ХӀара 1977-чу шарахь араяьллера. Со оцу хенахь вай книжный издательствехь редактор болх беш вара, учебный редакция. Гайсултанов Ӏумарий, со цхьаьний оцу чохь болх беш. Юха шолгӀачу гӀаттехь дара тхо, шолгӀачу гӀаттехь хьал тӀе, коридор чу дӀа а вахана, хьан вогӀуш, кати ву-кх, буйнахь йолуш, хӀара санна цхьа иттех тептар долуш. Ах, чуьра ара, наӀара араваьлла, со дуьхьал нисвелла цунна, марша вогӀийла, кати, де дика хуьлда, ахь хӀун леладо? Делахь ша иштта книга араялийра шен хӀинца, сигнальный экземпляраш дӀахьо аьлла ваийтина хара. ТӀаккха суна хӀара книга ган ма гиннехь, делахь, кати, цхьаъ суна ца луш, ма гӀо дӀахьийла. ТӀаккха цо хьаэцна, Куьг цхьаъ деш. Дукха везачу Абуна, автор яра, 28 ноябрь, 67-гӀа шо аьлла. Иштта цо куьг язйина. И кати дӀаваха, шен книгаш я, и суна книга я. И дӀавахана, цхьа ах сахьт далий, веана цхьа пхи-ялх стаг, Ӏаьржа духарш долуш, хьалийла, хьагучуйла. ТӀаккха хӀара тептар кӀелхьардалла-кх царах. Йо, хӀара арадаьллачул тӀаьхьа бен меттах ца бойла-кх уьш. Йо, бой типографи бахана уьш. И типографи йисина йолу, цуьнан тираж ерриг хӀаллакйина бахара, цара ягийна, дӀаяьккхина бахара. Оцу катис оцу дийнахь хьаэцча иттаннах цхьаъ ю-кх хӀара. КӀелхьараяьккхина. Шуьгахь йисна-кх иза. Цул тӀаьхьа вай Ӏедал хийцаделлачул тӀаьхьа, 91-гӀа шо, 13-гӀа шарахь делахь, юха шолгӀа араелира цуьнан книга, баьццара, сийна баьццара обложка а йолуш. ХӀара кхин хьаьнгахь ю ца хаьа, оха Нохчийчохь, дуьнен чохь елахь, кхин исс хир мега уьш, кхин хуьлийла дац, хӀара книга. ТӀаккха, Абу, и хӀинца и цхьаьнакхетаралла 76-гӀа шарахь йолийна аша, латта мел лаьттара? Иза, ас боху хьоьга, иза 68-гӀа шарахь арадаьллера-кх и газет. 68-гӀа шарахь дан чекхдира, кхо шо хан ца яьккхина цо, кхо шо, ца яьккхина? Кхо шо. ХӀун газет ду арадалларг? «Грозненский рабочий» олуш обкомовский газет дара, партийный газет дара. Цу тӀехь пленум материалаш яра, постановление обкома партии яра. Иштта дӀакъевлина дара. ТӀаккха хӀинца и кхаа шарахь лаьттара, кхаа шарахь-м дикка гӀуллакх дина хилла аша, тӀаккха болу яздархой, байтанчаш, мукъамхой чекхбийлина-кх цигахула. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца кхин хьаеллиний аша, кхин еллина юй, кхин йолийний аша? Цул тӀаьхьа и иштта тхо тӀе нехаш хьахана, тхо охьатаьӀна, и дӀадита-м йиш ма яц вайн. Кехат яздира Москвахь. Кехат яздина. Кехат яздича, оцу бух куьйгаш яздира. Яралиев Юсупи, аси, Зеламхи куьйгаш яздина. Кехат дӀахьийтира. Йо, Москвара комисси еара. ЦК партии, Союз писателей Советского Союза, СССР, там, Союз писателей России, комсомола, йоккха комисси еара. Цига дӀа чу а кхайкхина тхо, обком комсомола чу а кхайкхина. Цигахь тхо чехира цара, кхеро а гӀиртира, аша яздинарг хӀун ду, тхо, ас элира цигахь, нагахь санна тхо цхьа къайлаха хӀума лелош хиллехь, меллаша цхьаъ шух воккханиг чу а веана, хӀара хӀума лело мегар дац шуна, хӀара аша лелош дерг хӀара ду аьлла, хьагайтинийша тхуна? Аша хьагайтина цхьа хӀума ма дац. И хабар оха къобал дийр дац, магуьйтур дац, дуьтур дац аьлла. Иштта тӀаккха тӀаьхьара цара дӀабахале, вовшах а кхетта, пхьар-мотт юха меттахӀотто еза аьлла, сацам а бина. Нохчийн маттахь, гӀалгӀайн маттахь, оьрсийн маттахь, кхаа маттахь тобанаш вовшахтоха еза аьлла. И тобанаш вовшах а туьйхира цара. Оцу тобанаш юкъахь хьалакхиъна бу дуккха пхьар-мотт хӀотто. Делахь, оцу тобанах, и тобанаш вовшахтоьхначул тӀаьхьа со оцу пхьар-мотт юкъе вахана а вац, я юххе вахана а вац. Бахьана? Тхайн гӀуллакх чекхдаьккхинера оха. И суна иза кхочуш ца хетара, кхачам болуш ца хетара. И цӀе хилар бен. Важа дерг дуй? И муьлхачу шарахь дара и? Цара со кхайкхина 70 шо дара. И цара вовшахтохара, 90-чу шарахь, 70 шо чекхдолуш, 90 шо долалуш, оцу юкъахь вовшахтуьйху цара. Кхин керланиг. Керланаш. ТӀаккха и лаьттара, я хӀун хилира цунах? Иза лаьттара моьттуш ву со, совет Ӏедал мел ду, лаьтташ яра моьттуш ву со иза. Вовшах а бетталуш, дӀахьош, гӀалгӀайн маттахь Чахкиев СаӀиди, оьрсийн маттахь Минтек Иван вара моьттуш ву со, нохчийн маттахь Ӏалвади велахь, Шайхиев, кхин мила вара билгал ца хаьа, суна ца хилла цигахь, цундела билгал мила вара дага ца догӀу суна. ТӀаккха дӀавалар бахьана хӀун дара цигара? Сой? Юха керланиг йолийна хӀума цхьа. Юха мага ма диний шуна хӀинца, юха йоло. Юхавалар. Юхавалар суна тоам хетара суна, и меттахӀоттича тоам хеташ вара суна. Бахьа тӀаккха. И бара сан толам бу, и тоам и бара сан. Бух биллархой хуьлу-кх хьо цунна тӀаккха? Иштта хиг ду. И бух биллар, дӀа а долийра. Дара дохийначуьра юха меттахӀоттира. Цул тӀаьхьа дерг кегийчара шаьш дӀакхоьхьур ду-кх аьлла. Кегийчара дӀа. Сан баш мукъа вацара, доьзал кхаба безаш вара, кхидерг дуьненан хӀума лаха дезаш вара. Шайн болх дӀакхехьаш, делахь цара лелочуьнга тергал деш, хьожуш, иштта вара со. ТӀаккха дагаваьлла волчун хьехам беш, иштта меттахӀоттира-кх иза. Дика ду, дика. И дара коьртаниг. ТӀаккха, Абу, аша бинарг хаза болх хилла, ойла йича, хӀора муьрехь эр ду-кх вай, нохчийн къоман хӀора муьрехь, заманахь цхьа тоба хила еза-кх, и мотт чӀагӀбан гӀерташ, кӀаргбан гӀерташ, тӀехь къахьоьгуш. Хьо царех хилла ву, хьуна Дела реза хуьлийла. Абу, тӀаккха вай къамел иштта хӀокху яздархойн литературин цхьаьнакхетараллах долу хӀокхахь чекхдолу. Хьан цхьа а тӀетохам буй хӀара къамел дерзош? ТӀетохам бара-кх сан, оцунна, масала, вай хӀинца яздархойн союзехь къонаш, литераторийн тобанаш ю вовшахтоьхна, Тугузов Асланбек ву царна хьоьхуш, кхин а вай яздархой бу, иштта шаьш яздан лууш верг къийла а ца луш, цига вара кегийчарах боху ас. Цигахь ша яздина хӀума йовзийта, ну, иза ду, цул совнаха язъян гӀерташ велахь, нохчийн мотт Ӏамо а беза уггар хьалха. Язъян лаарх ца тоьа, нохчийн маттахь елахь, оьрсийн маттахь, мотт Ӏама беза. Мотт хууш хила веза. ТӀаккха уггар хьалха и гӀирс бу-кх, и мотт гӀирс бу, яздеш волчун гӀирс бу иза. И гӀирс ца хилча, яз ца ло-кх. Дагахь лаьтта, дагам догӀу хир ду цунна хӀуманаш. Делахь и кепе а яздина, шардина, цӀиндина, хаза нахана гайта мегар долуш, хьоле а яздина бен, зорба тухийла а ма дац. ТӀаккха иштта оцу тӀехь болх бан лууш волчо, шортта хӀума ду вайн, дошамаш ю вайн арахецна. ТӀаккха дика дошам ву олуш вайн интернет чохь, иза а ду. Цо муьлхха а дош ахь дӀааьлча, оцун маьӀна хьагойту хьуна, муха яздан деза хьагойту хьуна. Нийса яздина дацахь, и нисдо цо, тхьан текст. И Салавдица ши гӀирс хьалха цхьаьнакхетар дӀадахьара вай? Умархаджиевс берриг, цуьнан накъосташа берриг боккха болх бу. Дела реза хуьлда царна, Дала тӀаьхье беркате йойла. ЧӀогӀа мехала гӀуллакх ду цара долийнарг, дешнарг, хӀунда аьлча тӀейогӀучу заманахь иза къаьсттина чӀогӀа оьшур долуш, кегийчарна, берашна, дешархошна, дена-нанна оьшур долуш хӀума ду, хӀинца пайда оьцуш бу аьлла хета суна массара а цунах. Аса-м оьцу цунах тахана а пайда. Абу, Дела реза хуьлийла хьуна хьайн хенах ха яккхарна, хьох чӀогӀа пайда а хили тхуна, иштта а вай хьовсархоша пайда оьцур буй хаьа вайна, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлийла. Массарна а хуьлда Дела реза. Хьомсара махкахой, вай тахана Нохчийн къоман библиотекехь дара. Тахана вайн хьаша вара Исмаилов Абу, нохчийн къоман яздархо, «Дош» цӀе йолу дошам хӀотторхо. Шуна хьовсарна Дела реза хуьлийла, Ӏодика йойла шу, марша Ӏойла.